Шупашкарти журналистсем пӗр-пӗринпе тупӑшрӗҫ, анчах хальхинче ку е вӑл пулӑм пирки кам интереслех каласа е ҫырса панӑ тӑрӑх мар, юрланипе пула пултарулӑхне хакларӗҫ. Караоке тупӑшура пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те палӑрчӗҫ. Караоке тупӑшун йӗрки тӑрӑх пӗрремӗш турта кашни ушкӑн хӑйӗнпе паллаштарать. Малалла ушкӑн суйласа илнӗ тематикӑллӑ юрӑ. Пирӗн ӗҫтешсем пысӑк сцена ҫине тухма хатӗрленмеҫҫӗ пулин те артистшӑн тум та яланах пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Чылайӑшӗ ҫакна шута илнӗ. Пӗрисем акӑ гламурлӑ пикесем пулма шутланӑ, теприсем шӳтлеме пӑхнӑ. Наци телерадиокомпани ушкӑнӗ «Ачапча» ятлӑ. Хӑйсене те вӗсем ачасем пек тытма тӑрӑшрӗҫ. Тӳресем ҫак номершӑн пысӑк балсем пачӗҫ. Конкурса хутшӑннӑ ытти ушкӑнсем те хӑйсен ячӗсене кура юрӑсем янраттарчӗҫ. Ҫырупа калаҫу ӑстисем нумайӑшӗ нота грамотине вӗренмен пулсан та кӗвӗ картинчен тухса каймарӗҫ. Анчах хӑш-пӗр ушкӑнсенче профессионаллӑ юрӑҫсем те пулчӗҫ. Вӗсем, паллах, чи пысӑк балсене тивӗҫрӗҫ. Наци телерадиокомпанинче вара нота грамотине пӗлекенӗ Михаил Жбанов звукорежиссер ҫеҫ. Чун-чӗре тапса тӑрать, мӗншӗн тесен чӑнах ҫав тери хаваслӑ уяв. Ку мӗншӗн тесен юрламалли юрӑ, юрӑламалли уяв кӑна мар вӗт-ха. Ку пирӗн ушкӑна, пирӗн ӗҫтешсене пӗрлештерсе тӑракан уяв. Мӗншӗн тесен эпир кунта паян пӗр-пӗрне ӑнланма вӗрентӗмӗр. Пирӗн ушкӑн тата та тачӑрах ӗҫлеме пуҫласса шанас килет. Чӑнах та питӗ хаваслӑ уяв. Ытти радиостанцисемпе паллашма тӳр килчӗ. Чӑнахах та ҫакӑн евӗр конкурссем ушкӑна ҫирӗплетеҫҫӗ. Караоке тупӑшура ҫакӑ виҫҫӗмӗш турта паллӑ пулчӗ. Йӗрке тӑрӑх кашни ушкӑн паллӑ юрӑ сӑмахӗсене улӑштарса хӑйсен профессине уҫса памалла. Камера со штативом в руках, неподъемная, стопудовая. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Пӗрремӗш вырӑна МФМ радион профессионаллӑ юрӑҫисем тивӗҫрӗҫ. Ӗҫтешсене саламлатпӑр. Эпир вара тепӗр тупӑшӑва хутшӑнма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов.